Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn Ging-Sou nyei jauv. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dauh mienh muoz-doic nyei zingh ginx. Ninh nyei mbuox se heuc Meix Hinc. Zinh ndaangc ninh benx sieqv lunx nyei ziangh hoc se longx nyei. Mv baac laaix baengh ciou hoic liuz ninh, ninh ziouc gorngv waac maiv junh. Mv baac ninh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh haiz Tin-Hungh nyei en-zingh za'gengh hlo haic. Ninh ziouc oix taan bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo. Mv baac laaix baengc hoic liuz ninh gorngv waac maiv junh, nzauh heix gorngv daaih mienh muoz maiv bieqc hnyouv. Ninh ziouc heuc yie tengx ninh taan ninh nyei zingh ginx bun mienh muoz-doic muangx. Meix Hinc nyei zingh ginx se dongh naaiv aqv. Ninh gorngv, Yie se Zeuz Meix Hinc. Yie oix taan yie nyei zingh ginx bun mienh muoz-doic muangx. Dongh yie lunx benx sieqv dorn dengh dengh hlo nyei ziangh hoc, yiem daaih hnangv dauh dauh mienh nor longx nyei. Mv baac zuqc baengh ciou daaih hoic yie hniev nyei, yie nyei sin zaangc ziouc maaih deix mbai mi'aqv. Wuov zanc yie nyei maengc m'daaih maiv maaih Tin-Hungh yiem, weic zuqc yie nyei die maa mbuo se zaangc mienv nyei mienh. Yaac maiv maaih mienh taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun yie muangx. Zuov taux yie buangh zuqc Saan Jiem, yie cingx daaih haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Saan Jiem ziouc porv mengh Yesu nyei jauv-louc bun yie hiuv duqv gauh longx, hiuv duqv gauh toux. Yie ziouc bieqc hnyouv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, yaac hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie camv haic. Ninh cingx daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax maaiz yie yiem zuiz cuotv daaih. Yie bieqc hnyouv liuz, yie ziouc sienx Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie yaac ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, yaac ziepc zuoqv nyei sienx longx Tin-Hungh. Saan Jiem yaac m'daaih hnangv yie nor maaih baengc nyei. Maaih deix ziangh hoc ninh yaac zoux longx nyei bun yie, lomh nzoih laanh goux laanh. Mv baac maaih deix ziangh hoc ninh yaac maiv bieqc hnyouv yie, yie yaac maiv bieqc hnyouv ninh. Se laaix yie mbuo yietc zungv maaih baengc nyauv. Dongh baengc nyauv jienv ninh, ninh maiv maaih noic nyei ziangh hoc, yie yaac caux jienv kouv, caux jienv maiv maaih noic. Yie kouv diev maiv duqv nyei ziangh hoc, yie ziouc yiem hnyouv hnamv taux, zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun yie buangh naaiv diuh jauv, yangh naaiv diuh kouv haic aqc haic nyei jauv ni? Laaix naaiv deix zuiz daaih nyauv jienv yie, zoux bun yie qiex jiez. Naaiv se Saadaan nyei jauv zoux daaih nyauv yie nyei buonv-sin yaac nyauv yie nyei hnyouv. Naaiv deix jauv cuotv daaih hoic yie nyei ziangh hoc, yie haiz hnangv gaax se gorngv yie daic mingh nor, yie ziouc haih duqv hingh jiex naaiv deix jauv. Mv baac yie hnamv longx nor, hiuv duqv gorngv naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se Saadaan nduov mbuo zoux dorngc nyei jauv. Weic zuqc mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh se mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc se yiem Tin-Hungh dingc daaih hnangv. Mbuo buangh longc fai ciouv yaac oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc yaac tov Tin-Hungh dorh mbuo, goux mbuo, mbuo bungx hnyouv sueih Tin-Hungh dorh mbuo gan ninh nyei za'eix. Maiv gunv yie caux Saan Jiem yie mbuo lomh nzoih maaih baengc daaih hoic yie mbuo, nyauv yie mbuo nyei maengc, Maiv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc kouv yaac baac, yie mbuo corc maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh, maaih lamh kaux yiem Ziouv Yesu. Hnangv zinh ndaangc maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv maaih Tin-Hungh nyei en nzie mbuo nyei ziangh hoc nor, yie mbuo buangh ndongc naaiv kouv ndongc naaiv aqc nor, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih diev duqv hingh mv bei. Mv baac weic zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo kouv yie mbuo yaac maaih dorngx bangc Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh tengx yie mbuo. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Se gorngv doic zuqc meih mbuo haaix dauh mienh muoz yaac buangh kouv buangh aqc nyei jauv, nziex laaix baengc hoic hnangv hoic yie mbuo nor fai? Mv fai jomc kouv ga'naanh nyei jauv fai? Nziex maaih ganh nyungc sic nyauv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nor maaih sic ziex nyungc daaih nyauv mbuo nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, oix orn meih mbuo nyei hnyouv gorngv, Tin-Hungh haih kaux duqv wuonv nyei. Ziouv Yesu haih kaux duqv zuqc nyei. Da'faanh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc tov Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu ziouc oix tengx mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo m'nziex yiem baamh gen buangh ziex nyungc kouv, buangh ziex nyungc aqc. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc za'gengh kouv nyei. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx gorngv, mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo sienx taux daauh taux mueiz. Taux setv mueiz nyei hnoi mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei duqv caux Ziouv Yesu yiem aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, corc maaih ziex nyungc jaav nyei jauv oix daaih nduov mbuo. Aengx maaih gorngv Yesu benx m'sieqv dorn yiem Zong-Guoqv wuov bung wuov jauv. Aengx maaih gorngv sienx liuz Ziouv Yesu maiv zuqc nyiemc zuiz wuov jauv. Yie mbuo yaac zuqc buov hung wuov jauv fai heuc jiem yiem muangx wuov jauv daaih nduov yie mbuo. Mv baac yie mbuo maiv muangx ninh mbuo nduov. Yie mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo yaac buangh zuqc jaav nyei daaih nduov meih mbuo nor, maiv dungx muangx ninh mbuo, maiv dungx sienx ninh mbuo. Mv baac sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu, kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, ninh ziouc oix tengx meih mbuo hnangv ninh tengx yie mbuo nor aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz maaih hinc nyei zingh ginx, yaac hnamv jienv tengx duqv mbuo, orn duqv mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo aqc nyei kouv nyei, mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv njiec taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz, yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haic nyei Ziouv, buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zingh, weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. guangc jienv ninh nyei weic. Njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daic zingh, weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv en hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux baamh mienh ndortv njiec zuiz. Naaiv se yiem Tin Deic Douh da'yietv caux da'nyeic zaang, mv baac Tin Deic Douh da'yietv da'nyeic zaang mbuo maiv doqc aqv. Jiex mingh yiem Lomaa da'hmz zaang 12 yiemc, aengx yiem Tin Deic Douh da'faam zaang da'cietv yiemc caux 21 yiemc. Mbuo gorngv jienv mingh, mbuo cingx daaih doqc jienv naaiv deix Ging-Sou mingh oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem Tin Deic Douh da'yietv caux da'nyeic zaang se Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv. Ging-Sou gorngv dongh zinh ndaangc maiv gaengh maaih lungh maaih ndau nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv yiem nyei. Dongh Ging-Sou gorngv doz zungv yiem nyei, doz caux Tin-Hungh yiem wuov se Ziouv Yesu aqv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv se hnangv naaiv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv, da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix njang cuotv daaih, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix lungh. Da'faam hnoi Tin-Hungh zeix cuotv ndau daaih, yaac zorqv ndau caux koiv bun nqoi. Tin-Hungh zeix ziangx ndau, yaac zorqv ndau caux koiv bun nqoi daaih. Tin-Hungh aengx zeix nyungc-nyungc ndiangx caux nyungc-nyungc miev caux nyungc-nyungc lai. Aengx taux da'feix hnoi, Tin-Hungh zeix mba'hnoi caux hleix caux hlaax. Da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc norqc, yiem lungh nyei yietc zungv domh norqc, yiem ndau nyei yietc zungv domh norqc, yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv norqc dorn nyungc-nyungc norqc aqv, Tin-Hungh zeix daaih. Liuz Tin-Hungh aengx zeix yiem koiv nyei nyungc-nyungc mbiauz, yiem ndoqv nyei, yiem njaangh nyei nyungc-nyungc mbiauz, koiv nyei nyungc-nyungc domh mbiauz, ndoqv nyei nyungc-nyungc domh mbiauz, caux nyungc-nyungc mbiauz-dorn Tin-Hungh yietc zungv zeix ziangx nzengc aqv. Aengx taux da'luoqc hnoi, Tin-Hungh zeix cuotv baamh mienh caux nyungc-nyungc saeng-kuv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc se longx nyei. Tin-Hungh yaac zeix norm huingx heuc E^nden Huingx, maaih nyungc-nyungc biouv, maaih wuom longx gau, kuh yiem gau. Tin-Hungh zeix i diuh ndiangx daaih yiem wuov huingx gu'nyuoz, maaih zungh se ziangh maengc biouv, maaih zungh se hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Tin-Hungh gorngv, nyungc-nyungc ndiangx ninh mbuo nyanc duqv nyei, mv baac hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov diuh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv ninh mbuo nyanc nor, ninh mbuo zungv daic aqv. Tin-Hungh hnangv naaic hatc liuz Aa^ndam caux Haawaa, Haawaa ziouc zanc-zanc mingh ciepv naaic zungh biouv. Naang daaih maaih waaic nyei orqv nyei hnyouv, ninh oix nduov baamh mienh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Buatc Haawaa mingh ciepv wuov zungh biouv, naang ziouc daav za'eix nduov Haawaa, ziouc naaic gaax Haawaa, Tin-Hungh za'gengh gorngv naaiv zungh biouv nyanc maiv duqv, se gorngv nyanc nor daic aqv fai? Naang aengx gorngv, Maiv daic lorqc. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyanc liuz naaiv zungh biouv ziouc guai hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Hnangv naaic ninh cingx gorngv maiv dungx nyanc, nyanc nor daic aqv. Nduov Haawaa za'gengh ciepv biouv yaac buatc nzueic gau mv fungc aqv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, Se gorngv nyanc liuz za'gengh guai nyei, yaac hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nor, za'gengh longx haic. Maaih hnoi nor, Haawaa ziouc mingh taux wuov zungh biouv nyei ndiangx-gorn mangc buatc biouv nzueic gau, mangc daaih daix nyanc kuv gau mv fungc aqv. Ninh ziouc cei daaih diev maiv duqv, ziouc gaeqv norm daaih nyanc, yaac bun ninh nyei nqox Aa^ndam caux jienv nyanc. Yietv ngaatc biouv wuov zanc ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yiem wuov norm ziangh hoc daaih ziouc zuqc zuiz gunv jienv ninh mbuo aqv. Ninh mbuo nyanc liuz biouv, ninh mbuo nyei sin maiv gaengh daic. Mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh wuov bung zuqc pitv ndutv daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac houv waac bun naang, laaix naang gorngv-baeqc nduov mienh. Naang ziouc ziangh seix zuqc longc ga'sie lui-ndau yaac nyanc nie-mbung taux daic. Tin-Hungh yaac houv waac bun Haawaa, laaix meih muangx naang, meih maaih gu'nguaaz yaac kouv, yungz gu'nguaaz yaac mun. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, laaix meih muangx meih nyei auv zoux zuiz, meih ziouc oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc, ndau cingx daaih cuotv ga'naaiv-zuangx. Ndau yaac oix cuotv njimv daaih hoic. Ninh yaac oix zuqc zoux gong kouv taux ninh nyei seix muotv, ninh nyei sin ziouc nzuonx mingh jaauv nie. Mv daaih hnangv meih caux yie buatc dauh dauh baamh mienh oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc cingx daaih duqv nyanc wuov nor. Yaac hnangv mbuo dauh dauh buatc m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz za'gengh kouv haic. Yungz gu'nguaaz za'gengh mun gau, maaih deix zungv zuqc guangc ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo yungz gu'nguaaz. Naaiv deix waac se Tin-Hungh houv ziangx bun Aa^ndam caux Haawaa duqv juqv cin lengh hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac ih hnoi mbuo buatc doix-doix dongh-dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac cuotv bun dauh dauh mienh. Weic zuqc Tin-Hungh maiv tiuv maiv goiv yienc, Tin-Hungh nyei waac ziouc maiv tiuv yaac maiv goiv yienc yietc liuz fih hnangv nyei. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc zieqv duqv ninh mbuo ganh nyei buonv-sin se laengh gaengv nyei yiem za'gengh nyaiv haic. Ninh mbuo ziouc ei ninh mbuo ganh nyei za'eix fai ei baamh mienh nyei za'eix mingh gaeqv ngongh nyorx normh daaih buang jienv ninh mbuo nyei sin. Ngongh nyorx normh se baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei banh zeic buang sin. Weic zuqc mbuo yietc zungv hiuv duqv nyei, ngongh nyorx normh se maiv jiem, buang jienv maiv duqv lauh yaac huv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh buatc ngongh nyorx normh naaic se maiv lamh longc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv ei baamh mienh nyei za'eix njoux ganh nor se maiv lamh longc. Se laaix baamh mienh nyei za'eix maiv haih njoux ganh nyei lingh wuonh. Yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, zuiz ziouc nqaeqv jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc zorqv saeng-kuv ndopv daaih zoux lui-houx bun ninh mbuo zuqv. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 21 yiemc gorngv taux naaiv. Saeng-kuv ndopv se jiem nyei, zuqv jienv maiv haih waaic, ga'naaiv guetv zuqc yaac maiv haih huv. Mv baac Aa^ndam caux Haawaa haih duqv saeng-kuv ndopv zoux lui-houx zuqv nor, saeng-kuv zungv oix zuqc siev maengc daic, ninh mbuo cingx daaih haih duqv saeng-kuv ndopv zoux lui-houx zuqv. Laaix Aa^ndam mbuo i hmuangv zoux nyei zuiz, Lomaa da'5 zaang 12 yiemc wuov ziouc hnangv naaiv porv mengh mbuox mbuo. Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Naaiv yiemc Ging-Sou aengx tengx porv mengh bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx, dongh Ging-Sou gorngv mbuox Aa^ndam caux Haawaa, maiv dungx nyanc wuov zungh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Haaix zanc ninh mbuo nyanc nor, ninh mbuo ziouc daic aqv. Laaix Aa^ndam Haawaa nyei zuiz, ninh mbuo yaac zuqc daic. Ninh mbuo nyei zuiz yaac linh taux dauh dauh lungh ndiev mienh ziouc zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx haic, Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh maiv oix bun haaix dauh laaix zuiz gunv jienv zuqc daic. Weic naaiv yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 14 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac houv waac bun naang hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev jiex yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv ganh ndau mingh, yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac laengz waac bun lungh ndiev mienh hnangv naaiv gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Se gorngv mbuo kungx doqc muangx hnangv, mbuo maiv hnamv longx nor, mbuo haiz hnangv gaax maiv zeiz Tin-Hungh laengz waac bun mbuo nor, mv baac zeiz nyei. Wuov diuh naang se Saadaan. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun se Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv, maiv maaih haaix dauh maaih qaqv, maiv maaih haaix dauh maaih lingc haih mborqv duqv Saadaan nyei m'nqorngv huv. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh maaih qaqv maaih lingc haih mborqv duqv huv hnangv. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mienh maanh hiaangx jienv mingh, mienh zoux waaic zoux orqv jienv mingh, liuz Tin-Hungh ziouc mbuox Noyaa gapv nzangv. Weic zuqc maanc mienh zoux orqv zoux waaic nyei jauv camv haic, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv maiv goiv hnyouv, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc mbuox Noyaa gapv nzangv daaih, aengx mbuox Noyaa dorh nyungc-nyungc saeng-kuv yietc nyungc yietc doix caux jienv ninh bieqc nzangv. Mbuo yaac hiuv duqv norm nzangv naaic hlo gau, ndaauv gau, aengx maaih ziex nzangh nyei. Mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh mbuox Noyaa liouh nduqc dauh gaengh hnangv? Naaiv yaac tengx mbuo hiuv duqv gorngv, benx yietc kang Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun lungh ndiev mienh. Mv baac lungh ndiev mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, maiv zeiz ei gorqv-mienh fai gorqv-zeic nyei hnyouv zoux. Mbuo hiuv duqv nyei, wuov norm nzangv ndongc wuov nyei hlo, Tin-Hungh heuc Noyaa liouh nduqc dauh gaengh hnangv, bun haaix dauh yangh naaic dauh gaengh bieqc, wuov dauh ziouc duqv maengc cuotv. Se gorngv haaix dauh maiv bieqc wuov norm nzangv nyei nduqc dauh gaengh nor, wuov dauh zungv zuqc mbiungc-suiv imx yiemx daic aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh gorngv, lungh ndiev mienh buoqc zaangc nyei zienh se maaih ziex baeqv nyungc. Mv baac kungx dongh bieqc Ziouv Yesu wuov dauh gaengh cingx daaih haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Se gorngv haaix dauh ngaengc jienv hnyouv maiv bieqc nor, wuov dauh zungv zuqc kouv hoic zuqc ninh ganh. Yiem wuov jaax lungh ndiev se zuqc mbiungc-suiv imx yiemx daic. Mv baac yiem mbuo naaiv jaax lungh ndiev nor, se gorngv haaix dauh ngaengc jienv hnyouv maiv bieqc Ziouv Yesu nyei nduqc dauh gaengh, fai yangh Ziouv Yesu wuov dauh gaengh bieqc nor, taux setv mueiz nyei hnoi wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Aengx jiex mingh yiem Cuotv I^yipv 12 zaang da'7 yiemc wuov gorngv, yiem haaix norm biauv nyanc, oix zuqc zorqv wuov dauh yungh dorn nyei nziaamv nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc. Naaiv yaac benx yietc kang Tin-Hungh laengz bun nyei waac, weic zuqc dongh I^saa^laa^en Mienh duqv biaux cuotv I^yipv Deic-Bung maiv zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo oix biaux cuotv wuov muonz, Tin-Hungh hnangv naaiv nor paaiv ziangx mbuox ninh mbuo. Wuov muonz ninh mbuo oix zuqc daix ba'gi yungh daaih nyanc. Ninh mbuo yiem haaix norm biauv nyanc nor, ninh mbuo oix zuqc zorqv wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc. Naaiv Ging-Sou gorngv daaih mengh mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv, nzaatv gu'nguaaic caux i maengx gaengh zouc m'daaih benx ziepc nzaangc jaax aqv. Nzaatv gu'nguaaic se njimv muoc baqv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv cuotv nziaamv. I maengx gaengh zouc se Ziouv Yesu nyei i bung buoz yietc zungv zuqc dingh ziepc nzaangc jaax cuotv nziaamv liouc cuotv. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx mbuox mbuo baamh mienh gorngv, Ziouv Yesu hnangv haaix nor zuqc daic. Taux Ziouv Yesu zuqc dingh ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, njoux Ziouv Yesu dongh naaic dauh aqv. Mv fai dongh njoux maanc mienh wuov dauh njoux Ziouv dongh naaic dauh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox mbuo ziex cin hnyangx jiex daaih, ih zanc cuotv daaih doix-diuc nzengc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv zien dongh naaic aqv. Mbuo ziouc maiv zuqc laaic gorngv naaic zien njoux Ziouv fai maiv zien. Mbuo yaac maiv zuqc cai gorngv naaic zeiz maanc mienh nyei njoux Ziouv fai maiv zeiz. Weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc Ging-Sou gorngv ziangx mbuox mbuo, njoux Ziouv daaih njoux lungh ndiev maanc mienh se dongh naaic dauh aqv. Mienh muoz-doic aac, meih yaac maiv hiuv duqv dingc, yie yaac maiv hiuv duqv dingc gorngv, yiem Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv dingc gorngv mbu'ziex hnyangx fai ndongc haaix lauh. Mv baac dongh hoqc Ging-Sou hlang nyei mienh, zaah Ging-Sou toux nyei mienh, zaah lungh ndiev ndo nyei mienh, ninh mbuo gorngv, yiem Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc se liemh maiv go 3000 hnyangx. Yiem jiex mbiungc-suiv-imx taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc liemh maiv go 2500 hnyangx. Aengx taux Mose cuotv seix nyei ziangh hoc leih mv go 1500 hnyangx, mbuo za'gengh peix fuc haic Tin-Hungh zoux nyei sic. Baamh mienh zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh, ziouc zuqc zuiz gunv jienv lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx Njoux Ziouv oix daaih naaiv lungh ndiev njoux maanc mienh nyei jauv. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux se weic zuqc ninh hnamv yie yaac hnamv meih. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux se weic zuqc ninh hnamv mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh. Bun sienx Tin-Hungh nyei mienh se hiuv duqv dingc gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Bun maiv gaengh sienx nyei mienh yaac maaih lamh hnamv dorngx gorngv, se gorngv meih sienx Tin-Hungh nor, maaih hnoi meih ziouc duqv njien-youh orn-lorqc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih koi Iu-Mienh dienx taaih muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih baengh orn nyei. Dieh nzunc mbuo aengx buangh.